hmâo tơlơi bi mơgôp, hmâo tơlơi lir. Anŭn yơh, kâo čang yăl dliê lu mơta bruă. Samơ̆ ta yăl dliê ta lĕ ƀăng ƀĕ, ƀăng ƀĕ, anŭn ta pơmĭn nao ta hrăm nao jai, anŭn yơh. Mơ̆ng anai, ta ƀuh lu mơta yơh, tơlơi truh tơl kơ djuai ania ta, kâo ƀuh dŏ hlăm čar ta, lŏn ta pơngư dih mrâo anai arăng yah, ƀu sang kơ ƀing yah, anŭn hiư̆m pă, ta ƀu thâo. Samơ̆ ta pơmĭn nao ai, năng ai ñu, ta lĕ ñu ƀu brơi ta hmâo tơlơi bi mơƀut, ƀu brơi ta tơlơi bi mơgôp, ƀu brơi ta hrăm tơlơi bi mơgôp, tơlơi bi mơƀut, yơh đưm mơsĕ si ñu ngă kơ rơnŭk čan đưm dih. Pô hmâo koh kŏ anŭn, koh kơtret kŏ anŭn djă wĭt anŭn, djă wĭt pă rơma boh kŏ anŭn lu mơ̆n. Kơnuk kơna anŭn, hlăm ta lĕ, mtao, ñu pia mtao Minh Mạng anŭn, tla prăk anŭn. Anŭn yơh mơ̆ng anai snăn mơ̆n. Ñu ƀu sŏng bi mdjai yơh, ñu ƀu sŏng bi ngă sat, ñu ƀu sŏng bi tơlơi truh, ñu ƀu sŏng bi tơlơi ngă kơ tơlơi jang yua kơ ta lĕ mơ̆ng, ta lĕ hơnai lĕ lu thông tin, ta lĕ thông tin truyền thông ñu kĭ, hrăm ar, hrăm arăng, hrăm jing, hrăm kra djŏp mơta. Anŭn yơh. Ñu huĭ kơ ñu soh tơlơi phiăn ñu, soh tơlơi phiăn mơ̆ng anăp ñu ƀôdah mơ̆ng gih kơdih. Hmâo tơlơi truh tơl hrơi či răng gang ñu, ƀing UN mơ̆n, răng gang ñu, lĕ dih kơ ñu. Anŭn yơh, ñu huĭ jing ñu nao anŭn. Kơdlông anŭn lĕ, ñu lĕ khăp, khăp, ñu lĕ kơ ta khăp. Thâo čang, thâo khăp, ta lir mơgôp, ta lir mbĭt, ta ngă bruă mbĭt, ta hrăm hrăm mbĭt, djŏp mơnơ̆ng ta. Anŭn yơh, Ơi Adai, yơh. Ơi Adai brơi ta hmâo tơlơi hrăm bi mơgôp tơlơi mĭn. Anŭn yơh. Samơ̆ amăng pran jua dih ñu ngă kơ ƀing ta. Ta ƀu dưi dŏ hơdip ta ah, kơnah lah. Ƀu dưi kơnah amăng pran dih. Nik ta ngă, wơ̆t ta ngă anŭn ta soh ñu ƀlĕ, ƀlĕ tăm kơdlông anŭn jruh kơ gŭ pran anŭn dih. Samơ̆ ƀing ƀuh kơ, ƀing ƀu ƀuh, ƀu ƀuh, anŭn yơh ta ƀuh jih ayŏng adơi ta. Samơ̆ mơ̆ng anai ta hrăm wĭt nao hrơi. Ta hrăm wĭt nao hrơi, ta pơkơnang wĭt nao hrơi. Lĕ ta čang kơ hmâo tơlơi Ơi Adai bi khăp brơi kơ ƀing ta. Anŭn lah. Anŭn yơh čang kơ Ơi Adai dŏ mbĭt hăng ta. Nik ta ngă wơ̆t, ta kwưh kơ Ơi Adai phun dô. Đăm brơi ƀing ta hning rơngot ôh. Jih jang bruă anŭn yơh. Ta ƀuh sa tơlơi Ơi Adai ƀu lui raih ƀing ta. Anŭn yơh blung hlâo kơ jih jang ta kơnang. Mơ̆ng anai. Kâo ƀuh hlăm čar ta pơngư dih. Čar ta pô ta pơngư, ta čar ta pô yơh, lŏn ta pô, jing hĭ kyâo mtâo ta pô, yơh hlăm čar Canada. Ñu lĕ năm, 5% đôč ta lĕ, 5%, Thái lĕ 5% tức lĕ, Yuan lĕ chỉ có 5%, 37 triệu mà 5% đôč. Anai, anai. Samơ̆ hlăm čư̆ čhiăng lĕ tăm anai mơ̆ dŏ đŏk hră dŏ mơ̆ či nao hrăm lĕ răk lăng, ta lĕ răk ƀuh hră, anŭn ñu brơi tơlơi, ta lĕ lŏn čar. Jing hĭ, mơ̆ răk wĭt răk nao hrơi mơnuih anŭn lĕ, chỉ có 2%, tức là 2% ta lĕ. Tức là 5% kơ Yuan lĕ 50%, tức là 5% Yuan 50%, 5% đôč. Đưt thiệt đôč. Anai, pô lŏn hlăm čar Canada. Samơ̆ ñu anŭn lĕ thâo krăl čư̆ čhiăng kreng tâo, thâo krăl na kyâo, thâo krăl čư̆, thâo krăl ea, djăp ea đet, ea prŏng anai dih, yơh djuai ania ta yơh. Ta lĕ čư̆ tong a, čư̆ se, čư̆ hơgrung, čư̆ jŭ, čư̆ dôn, čư̆ gŏ, lĕ lu mta čư̆ yơh. Čư̆ wĕk hmeng, anŭn čư̆ bang kut, anŭn Yuan lĕ đeo ka, čư̆ wĕk hmeng anai dih, djăp ta thâo jih. Anŭn yơh, ơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta. Ta hrăm hrŏm bĭt, ta pơmĭn hrŏm bĭt anai. Anŭn yơh, kâo kơ ƀing ayŏng adơi ta, čang rơmang kơ hmâo tơlơi bi khăp, tơlơi bi mlih. Anŭn yơh. Djuai ania ta. Čư̆. Kâo lĕ čư̆ wĕk hmeng anŭn đưm dih mơ̆ yăl dliê arăng khan, wĕk hmeng anŭn tlŏ rôt đĭ dlông dih tlŏ bơ̆t anai, tlŏ pha rơmông mơ̆. Lĕ mă yua kơ mă amĭ ñu anŭn arăng pia čư̆ wĕk hmeng čư̆, čư̆ kut wĕk hmeng čư̆. Klă ñu čư̆ kut wĕk hmeng, anŭn yơh. Anŭn, čư̆ kut wĕk hmeng. Yuan lĕ đeo ka plah ti hua ñu trang anŭn. Anŭn ƀu rơbit ôh. Čư̆ kut wĕk hmeng. Jing hĭ, djăp nŏng, djăp nŏng lĕ ta soh, samơ̆ truh ră anai. Ñu mjing, ñu lĕ čư̆ kut wĕk hmeng lĕ đeo ka. Čư̆ tong a lĕ ñu lĕ đeo tôna. Samơ̆ ƀing ta hơdơr. Lĕ anŭn čư̆ se kơ lĕ đeo bơ̆t ñu lĕ. Kâo ƀu rơbit yơh čư̆ se anai. Lĕ anŭn čư̆ hơdrung kơ lĕ hăm rông ñu lĕ, hăm rông. Ta lĕ Jrai, ta lĕ đŭng lĕ tring anŭn lĕ Pleiku tring Jrai lĕ tỉnh Gia Lai dơ̆ng, lĕ ta dơ̆ng Gia Lai, yơh anŭn. Anŭn yơh, mơ̆ng anai, brơi ƀing ta hrăm, brơi ƀing ta hơdơr, brơi ƀing ta pơmĭn hrŏm hơbĭt. Anai, hlăm Canada anai chỉ có 5% đôč, mơnuih pô lŏn, tức là 5% đôč. Samơ̆ arăng tŭ ư ñu jing mơnuih pô lŏn, jing thâo čư̆ čhiăng krăng pơtâo, thâo krăl čư̆, thâo krăl ia, djŏp ala djŏp anŏ anai dih ñu nao. Arăng tŭ ư ñu jing mơnuih pô lŏn. Samơ̆ ƀing dŏ hơdip tơdơi anai lĕ, ta lĕ hmâo tơlơi dưi. Yua ta lĕ hmâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi tăm dê, tơlơi dưi ñu, ñu dưi koh kyâo, dưi mă kiă kan, dưi mă hlô mơnơ̆ng, dưi sĭ hlô mơnơ̆ng, čăp tai ñu dưi jih. Samơ̆ ta ƀu dưi ôh, jing ñu hmâo tơlơi dưi hlăm djŏp ta tơdrong lŏn ala ñu jing mơnuih pô lŏn. Mơ̆ ta mơ̆ Yuan ƀu brơi ôh. Yua wơ̆t ƀu brơi, ñu huĭ kơ anŭn. Ta dŏ anai ta brai čư̆ čhiăng krăng pơtâo ta mă djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă tơdrong lŏn ala jing ta lĕ kâo ñu soh. Yuan ñu huĭ kơ ta yơh anŭn, huĭ kơ ta. Huĭ kơ ta, hmâo hĭ tơlơi dưi yơh anŭn ta ƀu brơi ñu dŏ, ƀu brơi ñu ngă, ƀu brơi anŭn yua kơ ñu mơnuih ƀai, mơnuih sat. Ơ abih bang ƀing ayŏng adơi ah. Čang rơmang kơ tơlơi anŭn bĕ. Anŭn yơh rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta čang kơ Ơi Adai dŏ hơbĭt hrŏm ta, Ơi Adai kiă kriê wai lăng brơi ta. Ơi Adai či arăng pơmĭn brơi ta kơ mrâo dơ̆ng jih jang bruă ta ngă. Anŭn yơh kâo laĭ anŭn sa tơlơi khăp. Kâo ƀuh arăng brai lăng pŭt sang hma lăm dê kơ tâo kâo dih. Kâo laĭ kâo hma kâo wai lah, ƀôn lan gah kâo ngă lĕ lăng ƀôn lan dih. Anŭn yơh ta ƀuh sa tơlơi rơngot hning. Tơlơi công an, hyu mă, hyu thu, kiểm lâm, anai dih, ƀing ayŏng adơi ta lĕ lu tơlơi. Anŭn yơh abih bang ta, hnik ta pơmĭn. Brơi ta thâo, brơi ta kơčăng rơmang. Brơi ta hrăm hmâo tơlơi pơgôp nao pơ anăp, ta gir kơtir. Yua wơ̆t ñu ngă kơ ta. Yua kơ lŏn, yua kơ tơlơi hơdip. Lŏn lĕ phŭn kơ tơlơi hơdip, Yuan lĕ đầu nguồn về sự sống của con người. Anŭn yơh, lŏn anai lăng lŏn hă, pah meng mơ̆n, samơ̆ arăng dŏ pum blah, dŏ pum ning, dŏ pum sao. Djai mơnuih rơtuh rơbâo dơ̆ng dŏ gir kơtir mơ̆n. Anŭn yơh ơ abih bang ayŏng adơi. Mơ̆ng anai ta či mơgôp, ta či ngă bruă, lĕ ta či tơgŭ đĭ, lĕ ta či tơdăm lui ră lŏn, ta lŏn đư lŏn, ia đư ia, djŏp thŭng thap ta, kyâo pơtâo ta, hmâo tơlơi dưi kơ ta, lĕ tơlơi mơdrŏng sah, đơi dih prăk kăk, ƀơi anŭn djŏp leh. Tơlơi Mi lĕ ôl leh ƀơi anŭn. Anŭn yơh ta đăm hyu duah tơ. Ta duah hĭ čar arăng truh, yơh truh Canada lĕ mơak yơh, ayŏng adơi yơh. Samơ̆ ta hyu mă bruă arăng hyu hrăm anai ngŭ ngŭ yŭ yŭ, ngŭ ngŭ yŭ yŭ, ta jing dŏ kơ gŭ arăng, kơ tlôn arăng. Ta mă duah wĭt pô lŏn ta pô, duah wĭt tơlơi hơdip ta pô, duah wĭt bruă mă ta pô, kyâo pơtâo ta pô, djŏp mơnơ̆ng ta mơnơ̆ng mơnuă tơlơi dưi kơ ta pô, anăk tơčô tơčĕ ta, lĕ ƀing dŏ tlôn ta srăng hmâo tơlơi hơdip nao pơ anăp. Jih jang bruă ta ngă, ta ngă kơ anăk ta, ta ngă kơ tơčô ta, ta ngă kơ ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh. Čang kơ ta hmâo tơlơi črông hrŏm hơbĭt, ta hmâo tơlơi pơgôp hrŏm hơbĭt, ta hrăm hrŏm hơbĭt. Yua kơ bruă tơlơi hơdip. Yua kơ bruă nao pơ anăp. Ta đăm mĭn lĕ, kâo truh pơ čar arăng kâo rơngai yơh, kâo mơak yơh, yơh anŭn ƀu djơ̆ anŭn ôh ƀing ayŏng adơi. Hmâo ƀing yơh anŭn, hmâo ƀing ƀing anŭn, hmâo ƀing mĭn dŏ bruă kâo, bruă kâo hlô. Anŭn yơh kâo dŏ ƀuh sa tơlơi gleh glan. Anŭn kâo kwưh rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta. Kwưh kơ ƀing ta lĕ čang kơ hmâo Ơi Adai pơmlih tơlơi mĭn ta djŏp mơnơ̆ng ta bruă ta ngă. Anŭn yơh mơ̆ng anai, ñu ngă ƀơi Gia Lai, brơi ƀing ta ruă pran jua mơ̆n. Ñu ngă ƀơi Pleiku, brơi Gia Lai, yua brơi Dak Lak, Lâm Đồng, Bình Phước, lĕ hmâo ruă pran jua hrŏm hơbĭt. Lŏn ta ta khŏm hơbĭt kiă kriê wai lăng hrŏm. Lŏn ta ta khŏm kor hrŏm hơbĭt, lĕ tơlơi hơdip ta hrŏm hơbĭt. Mơ̆ng ta mơak, Yuan či plư ƀơ̆ng ta. Mơ̆ng ta hmâo, Yuan či duah mă mơ̆ng ta. Samơ̆ mơ̆ng ta tơnap, mơ̆ng ta anai Yuan či pơđao, Yuan či soh mă dram gơnam gơ̆t ta hmâo. Lŏn tơnah ta, hma mơdê ta, kyâo pơtâo ta, mah ta, prăk ta, tơlơi hơdip ta Yuan soh mă jih, lŏn phŭn kơ jih jang hlăm anŭn lĕ. Prăk ƀơi anŭn lĕ, tơlơi hơdip ƀơi anŭn lĕ, djŏp mơnơ̆ng ta ƀơi anŭn lĕ, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi siăng, tơlơi anai adih, jih jang hnŏng ƀơi lŏn tơnah. Anŭn yơh ơ abih bang ƀing ayŏng adơi hơi, đăm wơr bĭt ôh. Lŏn ta pô, lŏn amĭ ta dơr ala, ama dơr sôk, anŏ ta dŏ hơdip. Čar Canada, ƀu djơ̆ čar ta ôh, čar Mi, ƀu djơ̆ čar ta ôh, čar Finland, ƀu djơ̆ čar ta ôh. Ta pơmĭn ƀu rơngai ƀu mơak ôh. Anŭn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rơngot hning kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Kâo rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta, pơmĭn hrăm wĭt dơ̆ng, pơmĭn wĭt tơlơi khăp wĭt dơ̆ng. Anŭn, mơ̆ng anai ta hrăm, mơ̆ng anai ta gih dih ta lŏ, tơgŭ đĭ ta ngă. Samơ̆ anŭn yơh, čang kơ ƀing ayŏng adơi ta hrăm hmâo tơlơi khăp, hrăm tơlơi hmâo pơgôp, đăm ƀing ayŏng adơi pơkah pha, đăm ayŏng adơi ta pơpha phung. Huĭ kơ ƀing ta ƀơi mơgôp, hmâo tơlơi dưi, pô anŭn lĕ hmâo tơlơi dưi, pô adih lĕ hmâo tơlơi dưi. Samơ̆ tơlơi dưi ƀu hmâo ôh abih bang ayŏng adơi ah. Tơlơi dưi, tơbiă mơ̆ng mơnuih ta ngă, hmâo ƀuh, arăng ƀuh sĭt, lĕ arăng hưn đĭ, djŏp pô, djŏp anŏ arăng thâo krăn ta. Mơ̆ng anŭn ta thâo krăn yơh, hmâo tơlơi dưi yơh. Samơ̆ ta laĭ mơ̆ ta pô, ta laĭ pơđĭ mơ̆ ta pô, ñu pơang mơ̆ ta pô, hmâo tơlơi dưi ôh hmâo. Anŭn yơh brơi ƀing ta hrăm mơ̆ dơ̆ng, djŏp mơta bruă ngă, djŏp tơlơi mĭn ƀing ta. Anŭn yơh kơ ƀuh ƀai, anŭn mơ̆ kơ ƀai kơ, pap ñai hă. Anŭn yơh ta ƀuh lu tơlơi tơnap, ƀing ayŏng adơi ta, ƀing găp djuai ta. Kâo tŭ bruă mơ̆ kơ ƀu suaih pral. Kâo tơlơi pap. Anŭn yơh kâo ƀuh ră anai. Hiư̆m pă ta ngă, ta ƀu hrăm, ta hmâo tơlơi bi mơgôp, hmâo luă ruă pran jua, lĕ hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, ta hrăm wĭt. Čang kơ Ơi Adai djru ta. Ơi Adai đăm lui rah ta. Ta jing ană tơčô Ơi Adai, đăm huĭ ôh. Đăm mĭn ôh. Kâo hmâo ƀing mơ̆ ƀing ayŏng adơi, kâo laĭ djai tŭ hơdip tŭ kâo mơak biă mă. Yua kâo đưm mơ̆n. Samơ̆ nik. Yua bơ̆t, yua kơ ta duah lăng. Pô adih tŭk pơ anai, pô adih tŭk pơ adih, pô adih tŭk pơ adih, ta hrăm mơbĭt mơbĭt, ta mơgôp mơbĭt, ta lŏ hrŏ. Lăng ta pô ta ƀu lui rah ôh. Anŭn yơh rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, hrăm tơlơi bi mơgôp, hrăm tơlơi khăp, hrăm tơlơi lir, lĕ hrăm tơlơi luă gŭ, lĕ hrăm tơlơi mpŭ, đăm hmâo tơlơi bi nač ruă, đăm hmâo tơlơi bi kah mbha. Tơlơi kah mbha, tơbiă mơ̆ng Yuan klin. Yuan klin pơkah mbha, ñu lĕ bi mơgôp bruă ñu, ta bi kah mbha, huĭ kơ ta čăp gơ̆. Huĭ kơ ta thâo krăl ayŏng adơi, huĭ kơ ta thâo krăl met wa, huĭ kơ ta thâo krăl tơlơi khăp. Ră anai ta djŏp anŏ djŏp čar ta dưi truh, djŏp anŏ djŏp čar ta dưi ƀuh tơlơi hơdip arăng. Čang kơ Ơi Adai bi mơnuih brơi ta. Bruă ta ngă, ta kơnang kơ tơlơi mơyang Ơi Adai. Samơ̆ ta khŏm ngă, ta ƀu djơ̆ lĕ ta dŏ kwưh lĕ ôh. Ƀu ƀuh ôh bruă anŭn. Ta kwưh bruă mơyang, ta ƀu thâo ƀuh ôh. Samơ̆ ta kwưh mưn amăng lăm ƀơi ai tiê ta pô. Ta kơnang kơ bruă mơyang. Bruă ta ngă ta pơmĭn nao pơ anăp. Ih čar arăng drŏng, sĕ si čar Mi, čar Kanada, čar Kanada ƀu thâo kơ čar Mi ôh. Lĕ tơpă đôč. Ih ƀu mơ̆ hing, yua kơ čar anai ƀu ư pơang, yua ƀu djăp mơta ôh. Čar anai. Samơ̆ ñu ƀu thâo kơ gơ̆t kơ čar Mi ôh. Čar Mi yua kơ lu mơnuih ñu đóng thuế cao đơi dih. Yua kơ čar Kanada 37 triệu mơ̆n, ƀăng kơ boh tiểu bang Mi mơ̆n. Anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn lah. Yua bơ̆t. Tơlơi mdrŏng sah, tơlơi anai dih. Samơ̆ arăng mă bruă amôm dơi, arăng mă bruă amôm dơi, arăng mĭn amôm dơi, pô mĭn mĭn pơđĭ kơ yar bruă, pô ngă ngă nao pơđĭ kơ yar lŏn čar. Ta pơmĭn mơta mă lĕ, đăm ƀơ̆ng ƀah, ƀing arăng tâo ƀĕ tui anai, abih bang ayŏng adơi. Ta Ơi Adai brơi lĕ, ta hmâo Ơi Adai ƀu brơi, ƀu djơ̆ anŭn ôh. Bruă lŏn čar lĕ bruă ta, ƀu djơ̆ bruă Ơi Adai ôh. Khua Yang Yêsu ñu tơ, ñu laĭ lĕ, ñu hmâo laĭ lĕ, ñu hmâo hưn rơđah lĕ. Kâo rai kơ bruă, djơ̆ rai kơ bruă lŏn čar anăp mơnuih, kâo rai kơ bruă Ơi Adai, Ama mơ̆ng lŏn trŭn kơ kâo. Čih čang ñu ană đaŏ. Pơ bruă lŏn čar, bruă pơkơdơ̆ng, bruă duah tơlơi hơdip, bruă ta. Ta lĕ duah kơ mơngăt pơ kơđeh čar ta. Ta ƀuh ană ta ƀơ̆ng hơ̆k mơak tơr tơr arăng ngui ngơr adih, mơ̆ ană ta amôn ƀơ̆ng kĕ tơgơi adih lăng. Ta mơak mơ̆n dêh, abih bang ƀing ayŏng adơi ah. Snăn lah. Anŭn yơh, mông anai hiư̆m pă ta mjing, hiư̆m pă ta ngă, ta hriăm ƀĭt tơlơi bi mgôp. Anŭn yơh. Kâo ƀu hmâo tơlơi thâo ôh, samơ̆ ta bi mgôp lir ƀĭt lu mơnuih ta srăng hmâo tơlơi khăp. Laih ta srăng ñu thâo pơđĭ tơya ră pô anai boh, pô adih boh, pô adih boh. Laih anŭn ta hmâo tơlơi anai truh. Laih anŭn ta bi mgôp hrŏm ƀĭt, anŭn yơh ta ƀuh. Abih bang ƀing ayŏng adơi. Tăm dih kâo hmâo yua dlai lu biă mă. Gai sem gru. Kâo dŏ lŏ yah dơ̆ng mơ̆n. Yah wĭt ƀĕ dơ̆ng. Ƀing kơ sem gru. Kâo tăm dih hơi lĕ ayŏng adơi ta ka mư̆. Sa grup lĕ sa sem gru, sa grup sa sem gru, sa grup sa sem gru. Arăng huĭ kơ lŏng sŏng, huĭ kơ ta lĕ pơsuai nao hrŏm ƀĭt. Ta pơsuai nao hrŏm ƀĭt. Sem gru, yua sem gru kâo lơman, hơdang kâo lơman, kâo kâo lơman, tơpul anŭn kâo lơman, tơpul dih kâo lơman. Pơ dih soh anŭn jing soh jih ta yơh. Kâo lơman sa ai. Anŭn arăng mĭn jing sa. Anŭn yơh, pô soh pô anŭn ƀu jing soh jih. Anŭn yơh. Anŭn yơh, ƀing ta. Khăm thâo sang mang tơ anŭn, tơ luh tơ anŭn. Ta pơčang, sa čô soh, ta soh hrŏm abih bang. Ta mĭn anŭn, tơdah ta lĕ anŭn anŭn. Arăng ai arăng ta ai ta ƀu djơ̆ anŭn. Bruă kơđi čar ƀu djơ̆ tui anŭn bruă čar arăng. Ih ƀuh mơ̆n mơnuih gum čam jơlan tơr tơr, ih ƀu pao công an, ih ƀu alo, ƀing anŏ răm gang, anŏ kiă kriê anŭn. Ih lah yơh, ih sam anăm yơh anŏ krư̆. Anŭn lah. Ta pơmĭn, anŭn yơh. Ƀing kơ bruă anai anŭn mơ̆n. Bruă Yuan lĕ chính trị, tơlơi bruă kơđi čar, bruă prŏng yơh, djă jih jang, lĕ čar jih jang, bruă ngă jih jang, tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang hnơ̆ng mơta. Samơ̆ ta ƀu lăng, ta ƀu mĭn dŏ kơ bruă anŭn. Anŭn. Ta mĭn lĕ djơ̆, ta pơmĭn mơ̆ djơ̆ anai arăng ƀu ai ñu ñu. Djơ̆ pơ̆k sang mă arăng djơ̆ bĕt lơgeh pơta. Djơ̆ ôh, ƀing ñu tui ah tui anŭn. Anŭn yơh jih jang ta hmâo tơlơi bi mguôp hrŏm hơbĭt, ta hmâo ngă hrŏm hơbĭt, ta hmâo lir hrŏm hơbĭt jih jang bruă lĕ anŭn. Čang kơ Ơi Adai bi mlih ƀing ta. Anŭn kơ ta khŏm ruă pran jua hrŏm, ta khŏm ruă jih jang bruă ngă hrŏm. Ta hmâo anŭn lĕ jing sa tơlơi bi mguôp. Sa tơlơi bi mguôp hrŏm hơbĭt, lĕ djai hrŏm hơbĭt, hơdip hrŏm hơbĭt, nao hrŏm hơbĭt. Samơ̆ ƀu djơ̆ lĕ, anai kơ Ơi Adai ƀu djơ̆ kơ lĕ ih bi mguôp, ih čăm Yuan ah. Ta bi mguôp lĕ tơlơi khăp ta, thâo djru wĭt nao rai, thâo luă gŭ, thâo pŭ. Lĕ anŭn thâo krăl ƀing ayŏng adơi ta, met wa ayŏng adơi ta, anai dih ta, đăm lui rai. Mông anai, arăng ngă, Yuan ngă kơ pô anai, gih Yuan ngă kơ pô dih, dih Yuan ngă kơ pô dih, nanao, thâo čih ôh. Tơ, djai čih djuai ania ta djai rai tuč lar tơlang, hmâo sa čô tơdrong lŏn ala jing lŏn ñu, mơnuih ñu sa ai. Mông anŭn kơ ñu mơrơngai, hlăk anai ñu mơrơngai, ñu dŏ mĭn. Ñu mĭn ñu dŏ huĭ hyưt kơ ta mă ai, dŏ huĭ kơ ta tơgŭ ngă. Tơpul pơ anai ñu ƀu huĭ, tơpul pơ dih ñu ƀu huĭ. Anŭn yơh, lĕ. Lu tơpul ƀing ayŏng adơi ta. Brơi ƀing ta pơmĭn ta răng bĕ. Anŭn yơh. Ta răng bĕ. Đưm dih kơ yăl dlai nao wĭt nao rai kơ yăl dlai thâo răp. Đưm dih ta đuaĭ kơ Ngô Đình Diệm pơdjai ƀing ta. Đuaĭ mŭt nao ƀơi Yuan miền Bắc. Ƀing ih Blao, ih Bao, ƀing anŏ ih Ngông, ih Wang anŭn. Đuaĭ duah lan kơ mơnuih ƀôn sang. Duah lan, ƀu djơ̆ lĕ sat ƀai ôh, mơnuih kơ duah lan, ƀơi ƀah Hồ Chí Minh plư anŭn. Anŭn lah, abih bang ƀing tui. Anŭn yơh ta ƀuh. Bơ̆t ñu ngă. Čang tơlơi hiam, čang tơlơi mơak, mơnuih ƀôn sang yua kơ Ngô Đình Diệm, Nguyễn Văn Thiệu pơdjai đơi, ngă tơnap đơi, jing đuaĭ nao ƀing anŭn. Duah lan mơ̆n. Anŭn lah. Laih anŭn truh ră anai. Ta hơ̆k mơak yơh dŏ hrŏm Yuan anŏ, tơlơi Hà Nội Yuan anŏ dưr. Samơ̆ truh ră anai ta đuaĭ dơ̆ng kơ Yuan dưr pơdjai, ta đuaĭ dơ̆ng anai. Ta răng bĕ, ơ abih bang ƀing hơi. Anŭn yơh. Đăm brơi arăng plư plač ta nanao, đăm brơi arăng plĕ phut ta nanao. Ƀing ƀĭt. Anŭn yơh. Pơdih Yuan kăp čroh, bơnai Yuan kăp čơkă hrui mă pơmŭt pơpang ñu. Anŭn yơh ta răng, ta weh bĕ mơ̆ng anŭn. Anŭn yơh. Ta ƀuh ñu, ta pơtŏm, ta ră ruai anai dih bình thường, ta bruă ta ră ruai, mơnuih hăng anăp mơnuih. Ta ră ruai kơ hmâo bruă kơđi lŏn čar, hmâo anai dih, hmâo bruă. Ta đuaĭ tui ñu anŭn, jơlan ñu anŭn, đuaĭ tui hơdră ñu anŭn, ñu mtrŭt mjhar, ñu kăp gai ƀing kơ ta, anŭn ta soh. Ta pă pơmbrui, ta ngui ngơr, ta yăl dlai gơ̆, tơlơi anai, tơlơi anŭn gơ̆ hmâo tơlơi soh. Bưp blan ta kơ ƀuh, pă ih nao dơi, pă ih nao yŏng, ƀu hmâo kơđi, anŭn hmâo kơđi.